Koktwisalo CPIM ni haste tangnogo GMP ni kaisa kokthum panda khlaijakha. Manjakha GMP ni ojama Noresh Jamatia tei GMP tangphang yakchu Radhacharan Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi Noresh Jamatia saka, phainai 11 January salmari Raj Bhavan obhijan khlainai hwnwi saka. Abono rwgwino GMP ni adongrok atang bwtang yago naharjakha hwnwi saka. Asalni kokthum pandao manjakha ojama Noresh Jamatia tei GMP tangphang yakchu Radhacharan Debbarma. Sibai yapharwi chwng tini o jaga Tripura Rajyo Upojati Gonomukti Porishod ni habane chwng press meet khainani thangwi tongo. Chini press meet ni mul lokho wngkha khe thanai 1 tarik December 2024 o Delhi o, Delhi ni Harikishan Singh Surajit Bhavan o kaisa sara Bharat borshoni Adibasi Rashtriyo Adhikar Moncho ni habane o jaga kaisa convention wngkha. O convention o sara Bharat borshoni Adibasi jonogosthini bibhinno songothon ni torof theke 300 jon protinidhi o jaga o manjakha. Oro nukjakha je bhoyonkor bhabe Adibasi rokni je odhikar, bishesh khaiwi kormosongsthan, chakri bakri ni je jaga, bhoyonkor bhabe khosori tongkha. Bahai khe khosorkha hwnmale chakri o emis klangya, sorkarni somosto rashtriyo sompotti ba songstha tabuk besorkarikoron khaiwi private khaimani phole, private hwnkha khe to jaga reservation kuno proshno kwrwi, phole ST, SC sangatik bhabe deprive. Hwnkhe chini kok wngkha somosto dhoroner besorkarikoron khaimani bondo ma khainai ebong kendro ebong rajyo sorkarni somosto shunno pod puron ma khainai. Karon kendro sorkaro tabuk 10 lokkhoni kasakasi shunno pod tong. 10 lokkho jodi shunno pod wngkha khe aboni bisingo se tabuk prai 1.5 lokkho ST je reserve seat tongmani, abono itimodhye bono bilupti, mane purapuri obono obolopti, chakrini jaga abono bondo khai sirikha. Hwnkhe tabuk bishesh khai je 10 lokkho bisingo sobche bising khe rel o prai 3.5 lokkho, protirokha, swarashtra doptor hai doptor, khubui important, desh rokha khainani proshne, Bharatni sarboboumotto rokhani proshne, Home Department ebong protirokha bo ottonto joruri, important. Ar doptoro porjonto prai 2.5 lokkho moto post tabuk vacant. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.